gore re tsebe lentšu la gage ka botse ke rata gore modimo wa rata gore re mo tsebe jalo re tla mo tseba jwang ge re sa mo tsebe ka lentšu la gage. Lentšu la modimo bohlokwa wa lona ngwanešo ke go tliša taba tša modimo ka botlalo, ke gore tsebiša modimo, ke gore fahloša mo re fahlegang gona, ke gore hlathollela ditaba tše di ngwadilweng pukung ya bophelo gore ge di fihla maphelong a rena di tliše tlhaloganyo ye ntshwa, di tliše megopolo ye meswa, di tliše bohlale bo boswa ngwanešo ka baka la lefase le lona le ne dithuto tša lona. Mara go na le thuto ya modimo ye le gore re hloka gore re e tsebe ka re ge re ka e tseba ngwanešo re thoma go fetoga. Ke ntho satane a e dirang ka mehla le matšatši gore batho ba sekebe ba fitlhela ke go tseba lentšu le la modimo ka baka la gore the moment o ka tseba taba tše ngwanešo bophelo ba gago bo a fetoga. Tšatši le o ka fitlhelang ke kutullo ya lentšu la modimo bo sa le kwešiše ke tšatši la mathomothomo a tokologo ya gago ka baka la batho ba bantši gore ba se ka lokologa lefaseng le a se taba ya gore lentšu la modimo ga ba lekwe, ba lekwa. Bothata ke gore satane e le go le nnaba la lefase le o ba thibantšha ditsebe gore ba se ka ba humana kutullo. A re hloke go lokwa fela lentšu mare re hloka re fihlelle ke kutullo ka re the moment o fihlela ke kutullo ke gona mathomong mayo a go fetoga ga bophelo ba gago. Jwale tšatšing la lekgone ngwanešo mesonye thapelo ya ka gore modimo a re fe kutullo ye tla go tliša thathollo ya lentšu ya re hlalefiša ya re tšhentšha megopolo gore re thoma go tseba modimo ka tsela ye e lebanego. Lentšu la modimo le a rerwa ka mehla le mehla mara batho ba lekwa ba sa le kwešiše ka baka la gore ba hloka gore ba kwe modimo yena ka sebele a bolela le maphelo a bona. Nka no ba ke rera jwale ngwanešo ntheeletšo le ka gae mara taba tše di bolela di sa tsene ka gara bophelo ba gago ke taba ya gore ngwanešo taba tša modimo ke taba tša semoya, a se taba tše e le gore ngwanešo o tlakwa ka tsebe ya gago mohlomongwe wa ipotsa gore ke kwile go lekane. Go hlokega gore ngwanešo modimo a tliše thathollo ya lentšu ka gara pelo gore bophelo ba gago bo kgone go fetoga. Ka mantšu a mengwanešo ke rata gona bolela mantšu gore mmamohla re ya go kwa lentšu la modimo rapela thapela re modimo ge lentšu la modimo le rerwa tliša kutullo gore bophelo ba ka bo kgone go fetoga ka baka la re taba ye ke thuto. Ke ka baka la batho ba ba rerang lentšu la modimo ba ba bitša gore ke baruti. Lentšu la moruti no ba gore a teacher ka mantšu a mangwe motho yo a kgonang go ruta batho ba bangwe re mmitša gore ke morutiši goba ke moruti ka selefase ba re ke barutiši ge ba ruta ka kwa ditlaseng ka kwa dikolong mara ge re itlisa ka mokgwa wa sekospele ba re ke baruti. Ka mantšu a mangwe ke batho ba ba rutang ba bangwe lentšu la modimo. Jale a gona phapano ye kgolo ngwanešo ye le goreng e tla tliša gore ge ba re motho ke moruti gore a re namile o mmone e selike o ka re ke lengeloi ke motho ye modimo a mo kgethago gore a kgone go tliša ditaba tša lentšu la modimo ka gara bophelo ba gago gore o tsebe modimo ka yena o kgone go kwešiša hlathollo ya lentšu la modimo ka yena. Ke ntwa bohlokwa yeo ngwanešo re yo rera mmamohla ke go hlatholela ke go ruta gona mo leng gona mohlomongwe taba tše ke tlo di bolela ngwanešo ke mathomo o tlo go dikwa mohlomongwe ngwanešo ke galo dikwa mara o sa di kwešiše. Thapelo ke gore modimo re bule ditsebe tša semoya re ne ditsebe tša nama mara bothata gore ga di kwa fela ge di kwa tša lefase le mara ga go bolelwa ka tša legodimo di a thibana. Nna ke re gona ke re rapela gore modimo a go fe ditsebe tša semoya tša go kwa gore o kgone go kwa taba tše gobane taba tše tša modimo ngwanešo ke tša semoya a di hloke tsebe tša senama gore di ikwa kare ke kgale o ikwa mara o sa kwešiše mara o ka kula tsebe tša semoya o tlo kgona go kwa ditaba tša gabotse wa di kwa wa di kwešiša. A re bala buka ya Johana chapter 11 re thomeng from verse number 25 re tšwela pele ngwanešo go molaetša wa beke ya go feta gobane ngwanešo re be re sepela ka ra letšatši la Paseka re gopola gabotse gore letšatši le be le letšatši leo morana Jesu a ileng a išwa koteng ya sefapano
mohlomongwe wa le di-date di ka no ba di ya godimo lefase re sa tsebo rena actually letšatši la maleba le Jesu Kriste a feole sefapanong ke le lefeo mara ga e bohlokwa ye ngwaneso sa bohlokwa ke gore re gopotšwe gore go ile go ba le letšatši le lengwe le Jesu Kriste a ileng a išokoteng ya sefapano bohlatsi bo gona lentšu la modimo ene tabataba ke gore re a tseba gore o ile a šwa ka lebaka le lefeng lebaka e be e le gore o ba tletše go hwela dibe tša rena o be a tlile go fetšiša maatla a sebe lentšu la modimo le hlalosa gabotse ngwanešo gore o tlile gore lokolla maatleng a sebe he came to redeem us ye nngwe e re thogakong ya sebe o re ntšhitše ka gare ga thogako ya molao wa sebe ka mantšu a mangwe sebe ngwanešo se tla ka tsela ya mokgwa wa molao o ntšha sebe wa se tliša pepenene jwale maatla a sebe a thoma go buša ka gare ga bophelo ba motho jwale modimo o bolela mantšua morana Jesu o tlile gore ntšha ka gare ga thogako ya molao wa sebe gore mmamohlana le wena re kgone go bonagana modimo ga re lebelela a re bone jwale re le baluki ka Jesu Kriste we have been made righteous ka morana Jesu o ka ipotšiša gore na re ba baluki jwang mola e le gore re tšwela pele re gopiwa mo tseleng re ntše re ewa re tsoga lebaka ke gore modimo wa tseba gore re batho ba bokoa mara a tšwela pele a re bitša bana ba gae ka baka la kgato ye motho a itšeang go no e tatlela go morana Jesu re morena nka seke ka e phološa mara ke hloka go phološa ke wena a di obala buka ya Johana chapter 11 verse number 25 o re ga bolela Jesu lentšu la modimo le re Jesu a re ke nna mophediša bahu le mo ba phedišetša saruri yo a dumelang go nna o tla phela le ge a ka hwa le yo a phelago o tla dumela le yo a phelago a dumela go nna a ka se tsoge a hwetše saruri na taba ye wa e dumela ke potšišo ya morana Jesu o botša Marita o bolela mantšua ka moraga ge boti wa Marita Lazarus a senokgwa story sengwe le šire a se tseba ka hlatollo gore lentšu la modimo le re hlalosetša tše di be di phethagala gore Lazarus e le go yena boti ya Marita o ile a hwa gomme ba romela morana Jesu lentšu ba re gape yola o mo rata gore tlogetše la mathomo batho ba ka go mmotša gore o a lwala ge matšatši ya ba re gape ebile o sepetše lentšu la modimo le re morana Jesu o ba ntša ekwa molaetša mara a ntša tšwela pele a dutše na ngwanešo ke ga kae mo le gore o ntše o rapela bošego le mosegare mara modimo a ta sa tliše karabo modimo a ntše a kgomotšo ntše gore modimo na wa mpona ke a sola pala ka le a nwelela mara lentšu la modimo le re ge ntše ba ntše ba romela molaetša morana Jesu ya ba ena o tšwela pele a ituletše a sa responde go na le nako ye nngwe ngwanešo ya bophelo ge re ntše re phela mo lefaseng lena re a rapela re a lla na thapelo tša rena gore di sa fetoge nako ye nngwe a se taba ya gore wena ngwanešo ga o rapela gabotse nako ye nngwe a se taba ya gore ngwanešo mohlomongwe o mo dira dibe ke taba ya gore modimo wa tseba ntho a e etsang na ke re bona ke re o sekebe wa felela modimo pele ngwanešo o tla tseba go fetola o sekebe wa fela pele ngwanešo ge dilo di sa fetoge ka gara bophelo ba gago o sekebe wa fela pele ge maemo a sa fetoge modimo ngwanešo o tseba ntho a e dirang ka bophelo ba gago tšwela pele o mo rapela o mo romela molaetša o re ngwanešo lapa la ka le wetše ke bothata o re modimo ngwane lapa la ka le wetše ke mathata le mahloko na modimo wa rekwa mo leng gona na morana Jesu ge ntše ba mo romela molaetša ba re Lazarus o a lwala a no tšwela pele a dutše e re ke ba bona barutiwa ba gage ba mmotšiša ba re na morena ga o ke gore na kgolo ya tsena na gore o e ignora ebile e ye voicemail o be a tseba gore a se nako ka baka la re maemo a mangwe ngwanešo modimo gore a se ka ba a ethekala bophelo ba gago ke ka lebaka la gore o a tseba ntho a e dirang mafelelong a batho o hwetša motho a fela pelo a felela modimo pelo mafelelong ya ba gore o thoma go bona ka re modimo ga a rabe a thoma go tšhabela go batho o sekebe wa kitimela dilo e se a tlhaiba nako ngwanešo modimo o tseba ntho a e dirang ka gara bophelo ba gago batho ba yo hlakahlakanya dilo taba tša tile ya progress ya modimo ka gara bophelo ba gago ke gopela ke bolela le motho mongwe ngwanešo gare ga beke
a re Mathobela ga o tsebe gore go be go šetše gannyane fela gore ke feletše ke ya bathong, ke gale ke rapela Modimo a sa nkarabe, ke gale ke lla Modimo ke sa bone a iponagatša ka re ngwanešo tla ke go botše a se mathomo ka wena. Dilo di ile tša hlaga lentšu la Modimo bo Lazarus, mare ta romela molaetša a re morena gape tseba yola o mo ratago o a lwala. Molaetša wa bobedi a ba re morena tseba gore yola o mo ratago o hlokofetše. Na taba ena e bohloko jwang, o ipitša modumedi o mo tshepile o mo rapela, mara la mafelelo dilo tša thoma go thatafala tša ba wes. Mara Modimo ntse ke ratang gore yena ga kgathatše ke maemo gore a fetoga jwang ka ra bophelo ba gago. Ntse e nthabišang gore Modimo ga a tileya ke taba ya gore o a tseba gore go na le ntho a iphelephera ye tlo go tliša lethabo le legolo ka ra bophelo ba gago. O sekebe wa fela pelo ngwanešo gobane Modimo o a tseba gore o dirang ka ra bophelo ba gago. Bothata ba rena batho šibo re felela Modimo pelo, ra bona o ka re ga nyako go dira ra fela tša ra ngaletša ra re no go na le batho mo lefaseng. Oh my God, o ka re nkebe motho a re go na le Modimo wa mongwe mohlho mongwe, mara motho o re go na le batho mo lefaseng. Motho ono a bopileng ke Modimo, wena o tšhabela Modimo o tšhabela go batho, batho ba ne mathata bona ba tla kgona a gago jwang. Nna ke re gona ke re tšhabela go morena Jesu ya tla go tliša tharollo ka ra bophelo ba gago ena e tlišetša sa mmaruri. O re ga bolela botša Marita o re ga morena Jesu ka moraga ge ba mmotša gore Lazarus o hlokofetše, lentšu la Modimo le re a dula matšatši a mane. Gomme ka letšatši la bona gopola gore no jale ke nako ya gore ke attenda e leng kgolo ye ntši begala ba founa. Barutwa ba ga ba mmotšiše ba re morena na ge e le gore ka nnete Lazarus o hwile re sa itapišetšang go yo ya legong ka baka la gore already o hlokofetše. Ba be ba sa tsebe gore morena o planne eng, ba be ba sa tsebe gore ka gare ga manyami le masetlapelo a o sepelang ka gare ga ona ke mo Modimo a tlo go kry-a letagona. Ba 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 sa tsebe gore nako tšana tše mathata a thoma go thatafala, lefase le go tšea le re le ya go boloka le ya go tsupela. Ba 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 sa tse gore ke mathomo mayo a gore Modimo a phethagatše maatla a gage ka ra bophelo ba gago. Ngwanešo se kwa tshwenyega tša lefase ge di go tantetša di ntše di go iša fase di go tšokotša, wena o tšwela pele o founela Modimo o re swane le Psalme Sefako a re ba founela Modimo ge ba le mathateng. O sekebe wa ngala, tšwela pele o mmitša gore morena ke sepela ka ra maemo tla o nhlakodiša. Modimo a kano ba sa iponagatše ka ra 2021 but o seka fela pele ngwanešo gobane go sana le mengwaga ye e sa tlang. Modimo o batametša dilo o kokotletša testimony maemo a sepelang ka re gana Modimo o kokotletša bopaki ngwanešo gore o tlo re o bolela gore ka tla ka bona Modimo ke be ke bona ka re bophelo bo fedile, ke be ke bona ka re maemo a ka e sa fetoga mara Modimo a iponagatša. O re ga opela moopedi o mongwe gore Jesu a fike kusedi go thatafetše dilo le se sa kgonega mara e sa le meso Modimo a iponagatša, letšatši le lengwe o tla iponagatša ka re bophelo ba gago. O sekebe wa tšhentša mawa ngwanešo, o sekebe wa bona o ka re Modimo wa diega wa fetoša tumelo ya gago. Swala jwale o gotlelele Modimo maemo a gago wa tseba ene o tlo a fetola ka nako ya maleba. E kwa gore ga bolelana le barutwa ba gaga gore o re jwale ke nako ya gore re etele ba ga Lazaro, jwale ke nako ya gore re o die mohlolo. Barutwa ba gaga ba makala ka baka la re ntho e be e tlo ba ya mathomo gore na how come o tšea nako e ka o le Modimo o re botša re wena o morena mma mohla o tlo re botša re jwale ke gona o theogela go yo thuša ba ga Lazaro. O ba thuša ka eng ka re o kwa gore bothata šibo ba re Lazarus o hlokofetše ba sa re walwa ge nke ba re walwala e be gona re botša re ye e re tla kweša re ya go tseba ke gale o fodiša o tšamile o fodiša batho o tumile ka go fodiša re tla kweša jwale sa seemo se se boima morena motho ba re ga sa le gona ebile ke matšatši a mane a le ka lebitleng na re sa yo dirang ka gore wa bona gore lefase le ka moka batho ba go nyaka ba nyaka go bolaya o e tsentšha ka gare ga mathata morena a re seka tla re sa itapiša ka go ya ga bo Lazarus motho yo ba re o hlokofetše ke maemo a bophelo.
go na le nako tse dingwe ngwanešo gore wa šikinyega o tla kwa dipolelo tša lefase ba lebeletše maemo a bophelo ba gago ba go botša gore na o sa itapišetša eng ka baka la le wena wa ipona o itlhobogetše gore ntwa tše di ka e sa loka go fedile ka wena ya ba gore ga ba tsebe gore modimo e be le mathomo a dilo ge batho ba re go fedile ka bophelo ba gago modimo ena gore ke mathomo a go phela ge batho ba re go fedile ka ditoro tša gago ke gona ge modimo a thoma go stepa in ka ra situation a tseba gore ke nna modimo gomme a ke dire mo batho ba reng go ordinary ke dira dilo tše di extraordinary ke dira dilo tša go se kgonege ke nna modimo mo modimo dilo di beng obvious ngwanešo ga a tsene modimo o nyaka fela mo batho ba reng go fedile modimo o nyaka mo batho ba reng ga go kgonege modimo o tsena mo ba re dilo ga di kgonega ga go tsenege ke nako ya modimo gore a kgone go interfere sekwa ba bitša modimo go dilo tše di obvious ngwanešo tše le wena o ka kgonang go itirela tšona mmema modimo fela ge mathata a thoma a tatafala marita ga babi a leletša modimo o be a tseba gore seemo sa Lazarus se be se thatafetše a bona gore tše tšona tše nna mothong ka ba ke lekile ka di-happy life mara nka se ka kgona ye e nyaka modimo a interfere ye gomme morata Jesu o re ga theogela verse re badile ngwanešo o fihla go Marita o botša mantšu a Marita gore Marita ke nna tsogo ke nna bophelo ya dumelang go nna a ka se ke a hwa gore o tla phela le ge a ka hwa ka mantšu a mangwe o tliša polelo ya gore motho ya dumelang go nna lefase le a phelang go lona ge batho ba boloka ba re jalo go fedile story sa gagwe se fihlile mafelelong ke mathomo mayo a bophelo bo boswa o tla phelela sa ruri aya modimo wa re tshepiša ngwanešo gore ge re dumela mo go yena re tla phela bophelo bo sa felego a bolele ka gore mo lefaseng o tla phela 500 years mara o bolela gore le ge o ka hwa ka 2021 go na le tshepišo ya gore o tla tšwela pele o phela le mohla o rena re re o hwile nto ke tshepišo ke a tsara batho ba bangwe ba go tshepiša re go o dumela modimo o tla humana mmereko ke a tseba gore batho ba bangwe ba go tshepiša gore go o dumela go modimo o tla kry-a lenyalo mara tšeo ke tša value ya fase go lebelela mmušo wa modimo ka baka la re go na le ntho e kgolo ya go feta dilo ka moka ke bophelo bo sa felego re ka no ba re kitimela dikoloi le mahumo a lefase le re re ge re ikona dijo re re modimo na o sa re fetse le batho ba bangwe ba o ba fang tšona mara modimo ya ba gore o lebeletše ntho e tee bophelo bo sa felego ke rata gore go fe thutongwe ya mafelelo šingwanešo bophelo bo sa felego bo na le bohlokwa go feta dilo tša lefase number 1 ge o tsebe gore na o tlo kgwaneng lefase le o phelang go lona o ka no rapelela go reila koloi ya maemo a godimo goba go waga ntlo e kgolo goba go ba le tšhelete e ntši ka gara account wa rapela go rua lefase wa ipsina wa ba lelapa le lebotse wa ba le maithabišo wa rapela go namela di-aeroplane o ya bodubai o tshelela mešama watle wa ipsina ka bophelo mara ga o tsebe gore na o tlo tloga neng mo lefaseng lebaka la gore re rapele gore modimo re mo amogele re be le bophelo bo sa feleng ke taba ya gore o ka no re o ruatša lefase ya ba re go sasa wa sepela ga o tsebe ngwanešo ka baka la letšatši la go tloga ga motho le tseba ke morena letšatši la go fela ga kontraka ya gago ya go phela go tseba modimo a re rapele gore modimo a re fe bophelo bo sa felego e seng gore a re fetša lefase ka re tša lefase o ka no itapiša wa humana ditendara ngwanešo wa ba le di-business tše di-successful mara go sasa bophelo ba gago ba fela bana ba gago ba šala ba di-abuse ba di ja ba di fetša ya ba re wena o theogetše le bitleng o mmisitše point e tee ya gore modimo ke nyaka bophelo bo sa felego ke ka baka le Bibele e bolela gore go thušang go motho gore a rue lefase le mara mafelelong a latlhegele ke bophelo ba gagwe nna ke leka gore ngwanešo ke leka gore bophelo bo gona ene bo go morena Jesu o bolela mantšu gore ke nna bophelo ke nna tsogo ke nna bophelo mang le mang ya dumelang go nna a ka se ke a hwa gomme o tla phela
nna ke ge ke be ke sešo ke mo tseba modimo ne ke bona o ka re Bibele e bolela maaka ke re na gore modimo a bolela gore re ka se hwe re tla phela na gore bo bishop mamang le bo pastor mamang le bo mamang ba bagolo ba re ba bitšang ka maina magolo ba ditumelo tše digolo ba dikereke tše digolo le bona ba sepetše ke be ke sa kwešiše gore ga a bolele ka leeto le la lefase le leeto la go hwela lefase le ke la tsela ya mang le mang o ba bolela gore go na le lefu le le gore ke la moya ga motho a sena Jesu o ya gona ke lefu la go ya go ile mara a bolela mantšu a gore ga motho a timela mo go yena o tla humana bophelo ba go ya go ile ka thoma go kwešiša gana moo ka re ka nnete ngwane ešo re a e hloka ke masanya ke go phela lethabo le legolo go ya go ile mara e fela ke batho ba ba acknowledgeng gore Jesu ka morena ka ra diphelo tša bona ke batho ba ba dumelang go modimo ba re morena re ka se ka ra kgona go iphediša ba ba dumelang go yena ba re Jesu re a go amogela jwale ka mophološi wa maphelo a rena na wa re bolela mantšu a re re morena le mophološi ka baka la re ke yena a tletšeng gore phološa ka gare ga lefase le gore maatla a sebe a sekebe a tla a sa rena ka ra maphelo a rena re kgone go humana bophelo bo sa felego ngwanešo ke ilo rapela thapelo ya ka ngwanešo ke gore modimo o ka re a ka re gaogela ra mokwa gomme a phološa maphelo a rena monyetla o sa le gona ngwanešo wa gore le wena o ka amogelwa ka gare ga mmušo wa modimo taba kgolo ke gore taba yena wa e dumela na gore ga botša Marita o re a wa dumela na Marita o re morena ke a dumela mohlomong wa potšišo ya ka le nna nka go botšiša bjale ka morena Jesu ka re na ngwanešo wa dumela gore morena Jesu o na le maatla a go phediša na ge o dumela o ka re mathobela ke a dumela na o na le tumelo ya gore modimo a ka go fa phodišo mmeleng wa gago na o ka re mathobela ke a dumela ge o dumela ngwanešo re ile rapela gore modimo a tliše mogao bophelong ba gago re ile rapela gore modimo a phološe bophelo ba gago re ile rapela gore morena Jesu a o amogele ka ra mmušo wa gage gore le wena mmamohlao o bitše ngwana wa morena o re go sepela strateng sa geno o sepela ka confident o squatše ba o bolela wa re nna jwale mmamohla ke nna ngwana wa modimo re ile ka re ke bolela taba yena ka nyaka go lwa le motho kore nna mathobela le a re nyefola kore rena re bana ba modimo re bana ba Satane ka ra wa sepolelo ya ka yeuwe polelo ya ka gore nna ke ngwana wa modimo a ke tsebe ka ba bangwe le ba ka šile lentšu la modimo bukeng ya Johana chapter 1 verse number 12 le re go bohle ba ba mo amogetšego ba dumetšego leineng la gage o ba neile maatla a go bitšwa bana ba modimo ka re nna ke mo amogetše bile ke dumetšego yena ke na le confident ya go bitša ngwana wa modimo a ke tsebe ka batho ba bangwe ka baka la tumelo ke ya motho ka o motee leeto le la modumedi ke leeto la motho ka o motee ga re tshepile ka group ke ka baka la ngwanešo se kwa itshama ka kereke ya geno wa rena kereke yona ke a etsana modimo wa bona gore congregation ya badumele le nna ke gona a e bereke jwale modimo o nyaka motho individually ga go bitša go rerela a go botša lentšu la gago o go botša o le noši ge wena o dumela o le noši ga o dumele lefo legatong la lapa la gago ga o dumele legatong la bana ba gago le bona ba na le leeto la bona la gore ba kwe lentšu la modimo ba mo kwa bolela modimo ba mo dumele taba ye ke ya motho ka o motee a se taba ya lapa a se taba ya phuthego a se taba ya community ke taba ya motho ka o motee modimo o bolela le wena ngwanešo nna ke re gona ke re amogela taba yena o mmotla phela re ile rapela ntšhale morago ngwanešo ke ile rapela le wena ka thapelo yena ke thapelo ya go ne ikokobeletša go modimo ya gore modimo re kwele lentšu la gago gomme re ya go hloka dipelong tša rena ntšhale morago ka thapelo yena e re morena Jesu nna ke kwele lentšu la gago gomme ke a le amogela ka pelo ya ka moka ke re morena Jesu
nna ke a dumela gore o šwile koteng ya sefapano o šwela dibetšaka wa theogela ka ra lebitla ka lebaka laka gomme ka letšatši la boraro wa tsoga ke bolela mantšiwa ke re ka tsogo ya gago mme ke ya phela ke ya go amogela ka ra pelo yaka jwale ka morena le mophološi wa bophelo baka ke re ntebalele dibetšaka nhlatswe ka madi a gago nkamogele ka ra mmušo wa gago ke re ngwala lebitso laka bukeng ya bophelo ka Jesu Kriste amen. Is all over the world that you would release your spirit in such a way that every yoke would be broken and destroyed. Father, our prayer here tonight is that every eye would be opened, that every ear would be open to your word. Father, our prayer here tonight is that every heart would be open to receive. And that even now, as we pray this prayer, that change is moving all across the world, that lives are being changed, that people are being moved, even as we pray this prayer. Come on, church, I need somebody